Imagina que la persona en quienes confiabas te mira a los ojos todos los días. Y esa persona es tu mejor amiga desde la infancia. Compartirán secretos, sueños, ropa y hasta lentos juntos. Y de repente descubres que ella te está robando al amor de tu vida. Eso me pasó a mí hace exactamente 14 meses. Me llamo Valeria y tengo 29 años. Pensé que había encontrado al hombre perfecto. Su nombre era Diego y lo amaba con toda mi alma. Pero nunca imaginé que mi propia amiga sería la que me lo quitaría. Cuidado hasta el final porque esta historia tiene un giro que te va a sorprender. Conocí a Diego cuando tenía 60 años en una fiesta de amigos. Desde el primer día fue detallista, cariñoso y muy atento. Me mandaba flores sin motivo y me escribía cartas de amor. Camila, mi mejor amiga, lo conoció al mismo tiempo que yo. Ella siempre decía que suerte tienes Val, es perfecto. Nosotros tres empezamos a salir juntos casi todos los fines de semana. Camila venía a casa sin avisar y se quedaba horas hablando con él. Yo me sentía feliz de que mi novio y mi amiga se la vieran tan bien. Pensaba que era la amistad ideal que todos sueñan. Que equivocada estaba. Con el tiempo empecé a notar cosas raras que ignoro. Camila siempre tenía excusa para quedarse cuando Diego llegaba. Se ría demasiado fuerte con sus chistes, aunque no fueran graciosos. Un día encontré su perfume en mi sofá y ella dijo que se la había caído. Otra vez vi que su celular vibraba y ella lo escondió rápido. Diego empezó a llegar tarde a casa diciendo que tenía reuniones. Yo lo creía todo porque confiaba ciegamente. Mis amigas me decían abro los ojos pero yo las calaba. No quería creer que alguien tan cercano me pudiera traicionar. El amor me tenía ciega completamente. Un viernes decidí sorprender a Camila con helado y películas. Llegué a su departamento sin avisar como hacíamos desde niñas. Toqué la puerta y nadie contestó, pero escuché risas dentro. Usé la llave que ella misma me había dado para emergencias. Abrí la puerta y el mundo se me vino abajo en un segundo. Los vi a los dos desnudos en su cama. Camila se tapó con la sábana y gritó, Valeria, no es lo que parece. Diego se quedó mudo mirando al piso. Salí corriendo llorando, mientras ellos gritaban mi nombre. Esta perdí a mi novio y a mi mejor amiga al mismo tiempo. Corrí por las escaleras llorando tan fuerte que vomit. Diego me llamó 7 veces esa noche y yo no contesté ninguna. Camila me mandó 6 mensajes diciendo, podemos hablar, por favor. Al día siguiente revisé sus chats y descubrí la verdad completa, llevaban 8 meses viéndose a mis espaldas. 8 meses en los que yo les tomaba fotos juntos sonriendo. 8 meses en los que los invitaba a cenar como la mejor pareja de amigos. Ella sabía que yo quería casarme y tener hijos con él, sabía mis inseguridades y las usó en mi contra. Y esa fue la traición más dolorosa de toda mi vida. Lo peor no fue perder a Diego, fue perder a Camila. A novio lo puedes reemplazar con el tiempo. Pero una hermana del alma deja un hueco que no se llena nunca. Me enteré que ella planeó todo desde el principio. Saboteaba nuestras citas para quedar sola con él. Me decía que yo no lo merecía cuando peleamos. Yo usaba mis propios secretos para acercarse más a Diego. Yo la defendía frente a todos cuando hablaba mal de ella. Y ella me estaba apuñalando por la espalda cada día. Y esa doble traición me rompió por completo. Estuve 3 meses sin salir de casa y no quería ver a nadie. Dejé de comer y bajar kilos en pocas semanas. Mis papás pensaron que me iba a pasar algo grave. Lloraba todos los días viendo nuestras fotos antiguas. No podía creer que las 2 personas que más quería me hicieran esto. Pero un día me miré al espejo y algo cambió dentro de mí.
me diz, Valeria, elos no van a robar tu futuro tambien. Decidi que fue el último que luria por elos. Tom la decisión más importante de toda mi vida. Era hora de sanar y volver a nacer. Empecé terapia 2 veces por semana sin faltar nunca. Bloqueé a Diego y a Camila de absolutamente todas mis redes. Me inscribí en el gimnasio y empecé a entrenar todos los días. Corté mi cabello largo que tanto me gustaba. Viajé sola por primera vez a la playa y me sentí libre. Conocí amigas nuevas que me valoran de verdad. Empecé a comer sano y a cuidar mi cuerpo como nunca. Volví a sonreír de verdad después de mucho tiempo. Descubrí que soy mucho más fuerte de lo que los llamas serán. Hoy me siento orgullosa de la mujer en la que me convertí. Hace 2 meses me antes que Diego y Camila terminaron. Él la dejó porque se dio cuenta que todo fue un error. Intento escribirme pidiendo perdón y que volviéramos. Yo ni siquiera la contesté. Camila también intentó contactarme y la ignoré por completo. Ya no soy la Valeria que rogaba por explicaciones. Hoy soy una mujer que se levantó más fuerte que nunca. Ellos perdieron a la mejor mujer que jamás tendrán. Y yo gané mi paz, mi fuerza y mi libertad. Y esa es la mejor venganza que existe. Si estás pasando por una traición ahorita mismo, es gain bien. El dolor es gigante pero es temporal. Tú no perdiste el amor de tu vida. Ellos perdieron a la mejor persona que jamás conocerán. Levántate sana y brilla más fuerte que nunca. Tú vales oro y nadie tiene derecho a hacer sentir menos. Comenta abajo. Si esta historia te toca el corazón, comparte experiencia, no estás sola. Suscríbete, por cada semana traigo relatos que duelen pero sanan. Te quiero mucho y nos vemos en el próximo video.